Aduh, lucu sekali burung-burungnya. Warnanya juga cantik-cantik ya. Ini bukan burung murai batu yang pandai berkicau atau burung lovebird yang sayapnya berwarna-warni. Ayo, ada yang tahu ini burung apa? Yes, kenalin nih. Ini dia, burung kenari merah. Burung mungil yang memiliki kicauan bagus dan juga tampilan fisik yang indah. Oh iya, burung yang berasal dari benua Eropa ini selain menjadi favorit pecinta burung berkicau, ternyata disukai juga ibu-ibu rumah tangga dan anak-anak. Alasannya sudah pasti karena suara dan keindahan bulunya yang berwarna merah dong. Kebetulan Unyil sedang berada di rumah kenari, salah satu tempat budidaya burung kenari merah yang berlokasi di Bandung, Jawa Barat. Asal kalian tahu ya, dalam 1 bulan, tempat yang berdiri sejak 11 tahun yang lalu ini mampu menghasilkan sekitar 40 sampai 50 ekor anakan burung kenari loh. Dengan 72 pasang indukan. Wah, banyak banget ya. Tuh, Usro menemukan telur burung nih. Tapi di mana induknya ya? Kasihan kan, harus dirami. Duh, bagaimana ini? Telur kan butuh tempat yang hangat. Coba Usro dudukin aja kali ya. Kan hangat, kali aja berhasil. Coba ah. Itu Usro sedang apa ya? Usro lagi ngapain? Aduh, ketahuan Unyil segala sih. Bagaimana nih? Enggak kunyil. Ya elah, Usro menduduki apa itu, Usro? Waduh, kenapa kamu rami telurnya? Sini turun, kasihan tahu. Ya kan biar hangat nih. Habisnya induknya entah kemana. Bukan begitu caranya, Usro. Lagian bukan diduduki juga kali. Ada-ada aja nih, Usro. Kalau mau netesin burung, ayo deh ikut Unyil. Lalu bagaimana ya cara membudidaya burung kenari merah? Yuk kita lihat lebih dekat. Awalnya adalah proses perjodohan induk betina dan induk jantan. Sini, Unyil kasih tahu deh, bedain induk jantan dan induk betina. Sebelum dilakukan perjodohan, cek terlebih dahulu bagian ekor burung. Jika pada ekor tidak ada tonjolan, maka itu induk betina. Begitu juga sebaliknya, bila ada tonjolan kecil, itu berarti jantan. Sip deh, bila jantan tidak diperoleh, kemudian masukkan ke dalam kandang yang berisi burung betina. Proses perjodohan dilakukan 1-2 minggu sampai betina menghasilkan telur. Oh iya, pasangan jantan dan betina di rumah kenari ini tidak terpisahkan loh. Setidaknya sampai umur burung jantan berusia 5 tahun lebih dan burung betina berumur 3 hingga 4 tahun. Tuh lihat, proses perjodohan sudah dimulai tuh. Cirinya si burung jantan akan selalu mendekati burung betina. Lucu ya. Oke, setelah nantinya telur dihasilkan, proses selanjutnya adalah pengeraman selama 14 hingga 20 hari. Pas banget. Kebetulan ada bayi burung kenari yang berumur 5 jam nih. Tuh, lihat teman-teman, bayi burungnya masih lemah sekali. Di usia hingga 3 minggu, burung kenari merah akan selalu bersama induknya. Untuk makanannya pun masih dibantu oleh induknya. Tuh, lihat, suap-suapan ya. Burung yang berumur 3 minggu selanjutnya akan dipisahkan ke dalam kandang tersendiri karena sudah bisa makan sendiri. Untuk menjaga kualitas burung kenari merah awet, kebersihan kandang tangkar akan selalu diperhatikan supaya tidak mudah stres. Selain itu, pakan burung yang terdiri dari pakan alami seperti biji-bijian, sayuran segar, telur puyuh, dan pastinya multivitamin untuk burung akan dilakukan sesuai dengan standar. Oh iya, burung hasil rumah kenari memiliki beberapa ciri khas yang beda dengan kenari merah lainnya loh.
Kenari merah di sini memiliki postur tubuh yang panjang. Hal ini dikarenakan sejak kecil burung ditempatkan di kandang yang panjang, sehingga bagus untuk fisik burung. Burung kenari merah mulai berkicau di umur 3 bulan loh. Tuh lihat, walau bersuara kecil, tapi anakan bayi berani untuk melatih suaranya. Selain itu, burung kenari merah di sini dijual di kisaran 1,5 hingga 2 juta per ekor. Buat kalian yang ingin memelihara burung kenari merah ini, dijamin gak akan menyesal deh. Karena anakan yang dihasilkan rumah kenari ini benar-benar asli dan teruji. Yang benar itu seperti itu, Sro. Telur tetap dierami oleh induknya. Biasanya dilakukan selama 14-20 hari. Nah, bila sudah lebih dari 20 hari, berarti telur kosong. Tidak ada bakal anakannya. Oh gitu ya Nil. Bisa saja yang Usro temukan tadi telur kosong ya Nil. Habisnya tidak ada induknya Nil. Bisa juga, Sro. Makanya, sia-sia aja kalau Usro tadi erami. Karena telur tidak akan menetas. Nanti yang netas telur yang lain, Sro. Ya, namanya juga kasihan sama telur Nil. Sudah jelas kan? Ayo ah. Nah, sekarang kita lihat cara merawat burungnya yuk. Untuk merawat harian burung kenari, hampir sama seperti merawat burung berkicau lain. Di pagi hari, burung kenari harus diangin-anginkan di teras. Bersihkan kandang secara rutin. Semprotkan juga disinfektan supaya bebas bakteri dan virus. Jangan lupa mandikan burung, bisa dengan semprot atau dengan memasukkan bak air kecil ke dalam kandang. Kalau sudah selesai, jangan lupa beri minum dan sayuran yang banyak mengandung beta karotin seperti sawi dan wortel untuk tetap menjaga kondisi tubuh burung. Selanjutnya, jemur kembali selama 1-2 jam. Tuh lihat, kalau burung-burung ini sehat, mereka terlihat lincah dan ceria kan? Jika burung tidak stres, maka pertumbuhan bulu akan bagus dan berpengaruh pada suara kicauan juga.